Агропромышленноҫ тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе паллашас тата ял халӑхне канӑҫсӑрлантаракан йывӑрлӑхсем пирки пӗлес тӗллевпе Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Вӑрнар районне ҫул тытрӗҫ. Комитетӑн черетлӗ ларӑвне те унтах ирттерчӗҫ. Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче халӗ кашни уяр кунпа усӑ курса тыр-пул пуҫтараҫҫӗ. 40 процентне вырса илнӗ ӗнтӗ. Ҫывӑх кунсенче ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Вӑл вӑхӑт тӗлне куккурус та пулса ҫитмелле. Пӗлтӗр пуҫласа ӑна вӑрлӑхлӑх ӳстерме пуҫланӑ. Кӑҫал ун лаптӑкне тата та пысӑклатнӑ, 1500 гектара ҫитернӗ. 20 сентябрьте ҫакна вырма тухасшӑн, унччен халь тырпул пуҫтарса кӗртмелле. Ҫавна вырма кӑҫалхи ҫул икӗ ҫӗнӗ комбайн, класс нимӗҫ комбайнсене туяннӑ, куккурус жаткипе пӗрле. Кӑҫалхи пек ҫумӑрлӑ ҫанталӑксенче тыр-пула пӳлмесене хуриччен лайӑх типӗтмелле. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кунта ҫӗнӗ типӗтмӗш тӑваҫҫӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл пӗр сехетре 50 тонна тыр-пул типӗтме пултарӗ. Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче 15 000 сысна тытаҫҫӗ, выльӑх апатне айккинчен кӳрсе килмеҫҫӗ. Хӑйсемех ҫителӗклӗ хатӗрлеҫҫӗ. Фермӑсене паянхи йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран ҫак витере 4000 сысна ҫурине икӗ ҫын ҫеҫ пӑхать. Аш-какай комбиначӗ районти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприяти шутланать. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем шӑпах кал-кал аталанса пыракан хуҫалӑхсемпе паллашма тӗллев лартнӑ та. Ку результатсене ытӑ ҫитеретпӗр ӗнтӗ пӗтӗм районсем тӑрӑх. Ҫӗршӗнче ӗҫлекен пӗтӗм хуҫалӑх патне ҫитереп, хуҫалӑх руководителӗсем патне ҫитерсе каласшӑн. И тата питӗ кӑмӑллӑ, что ҫак вот Вурнарта ӗҫлекен ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем ҫак хӑйсен тӗслӗхне пытармаҫҫӗ. Ӑнасем уҫҫӑн кӑтартса параҫ ытти ҫӗршӗнче ӗҫлекенсене те. Мӗншӗн вӗсем каласа панӑ тӑрӑх, ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем каласа панӑ тӑрӑх, кукуруза вӑррин выльӑхсене ӳстерме питӗ пулӑшать. Ӑна комбикорм тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах нас сыснасене те сысна ӳстернӗ пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Шултӑра мӑйракаллӑ выльӑхсене ӳстернӗ чухне те вӗсене кукуруза вӑрринчен авӑртнӑ ҫӑнӑхпа апат пӗр хутӑштарса комбикорм туса апат ҫитереҫҫӗ. Сӗт суса илес тухӑҫлӑхӗ те, аш-какай туса илес тухӑҫлӑхӗ те кукуруза ҫак ҫӑнӑхӗнчен тунӑ комбикормпа ҫитерме пӑрахсассӑнах тет, вӗсем каланӑ тӑрӑх чакать 15-20% патне тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ку тупӑшлӑ ӗҫ, перекетлӗ тупӑшлӑ ӗҫ, кӑна ытти районсенче те пирӗн малалла ҫак пурнӑҫа кӗртмелле тесе каласшӑн. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн депутатсем Вӑрнар район администрацийӗнче лару ирттерчӗҫ. Тӗп тема 2001 ҫулта йышӑннӑ Чӑваш Республикин агропромышленноҫ комплексӗн ӗҫне патшалӑх енчен йӗркелесе пырасси тата пулӑшасси, саккун мӗнле пурнӑҫланнине хак парасси. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов саккуна йышӑннӑранпа ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи субсидисем 12 хут ӳссе 44 миллиард тенке ҫитнине палӑртрӗ. Ҫапах та ларура ытларах ҫитменлӗхсем ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Тӗп йывӑрлӑх ял хуҫалӑх таварӗ йӳнӗ пулни. Депутатсен шучӗпе пирӗн ҫӗрсем сахаллине шута илсе ытларах тирпейлекен тытӑма аталантармалла. Пахча ҫимӗҫпе сӗт юр-варӗн, аш-какайӗн хӑй хаклӑхне йӳнетмелле, ӑна валли вара техникӑна ҫӗнетмелле. Сӑмах май, паян республикӑри машина-трактор паркӗ вӑтамран 70% таран кивелнӗ. Ҫак тӗллевпе тӳрремӗн субсиди парассине йӗркелемеллине асӑнчӗҫ депутатсем. Ҫӗршыв шайӗнчи пысӑк лавккасемпе ҫыхӑну йӗркелесси, сӗте налук тӳлемесӗр пуҫтаракансемпе кӗрешесси, депутатсем мӗнпур ыйтӑва тата шухӑша пӗтӗмлетсе йышӑну тӑвӗҫ. Ку е вӑл сӗнӳпе вӗсем республика тата Раҫҫей правительствине тухасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.